Byen kontan pour rezwenn nou pour en lot bilten spor. Byenveni. Bann aktyalite nasyonal pour konmanse. Lekol primer Grand Anse Praslin i meyer lekol primer dan 44yenm edisyon sanpyona atletik ki ti deroule yer. Nou lekip ti ganny sans zwenn zot ler zot in rantre Praslin ozordi. Bann paran ki ti'n vin zwenn zot zanfan ek lezot siporter ti ankor pe selebre. Ti osi annan direktris lekol, Miss Lina Lesperance, ki li in eksprim son lakontantman pour sikse son lekol. Depi ki I Love La Digue ti pe koste lasose Praslin, sa serten siporter ki ti'n vin akeyir bann atlet lekol Grand Anse Praslin Primer ti pe fer en pe tapaz. Zot ti annan tou rezon, zot ti ankor dan lanbyans apre ganny kouronnen meyer lekol primer. La ti annan telefonn ki ti pe kaptir larive bann atlet. Apre tou, zot anvi gard sa bon souvenir. Sertennman zot a fer lakonplisman Grand Anse Praslin vin viral. Setaki ti anvi tous en kou bann lakoup, selebre avek. Apre tou, sa menm ki zot ti'n al rode dan sa 44yenm edisyon sanpyona atletik. Parmi ki ti prezan lo lasose ozordi, ti bann paran, osi byen ki ansenyan sa lekol, ou direktris lekol Grand Anse Praslin Primer, Miss Lina Lesperance, li tre kontan e sirtou zefor ki bann ansenyan in mete pour zot lakonplisman. Sa wi, i en gran keksoz pour lekol Grand Anse akoz premyerman mon pou remersye mon bann teacher ki'n travay dir, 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 mon bann zanfan byen happy. Yes, Grand Anse! Yes! Apre sa, bann pti katon nwar ti trankilman trouv zot bis pour retourn dan lakour. Selman ler lekol i repran, bokou koze lo ki stratezi pou pran pour fer sa lakoup, ou poukwa pa plis lakoup, travers sa 21 mil kannal pour retourn Praslin. E nou ti osi ganny en pe zimaz sorti La Digue kot bann atlet ti ganny akeyir lo lasose menm ek bann Digwa. Selebrasyon ti pli gro lo sa ki sa enn lo Praslin. Sertennman bann atlet sorti La Digue in montre zot lafors dan 44yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler. La Digue in ganny meyer lekol segonder, me an tou zot in rakle wit lakoup ler ou azout ek sa ki pour primer. Mon a rapel ou ki La Digue i le sel combined school Sesel, savedir son primer i ansanm ek son segonder, e la zot fer sel selebrasyon. E ou konnen, ler keksoz i arive La Digue i tous sa zil antye, e la bann ki'n kapab in desann pour fer tapaz pli gro e fer rezonnen leko zot lakontantman dan kat kwen sa pti zil. Domaz, in annan en problenm son ek zimaz ki nou'n resevwar, me selman pa trakase, SBC pou fer ou santi sa lanbyans ki ti annan lo La Digue dan prosen bilten. E zisteman, annou vwar bann diferan kategori dan ki lekol Praslin ek La Digue ti dominen kot sa 44yenm sanpyona atletik enterskoler yer SAD Linite. Parmi bann lakoup kategorize depi 8 an ziska kategori anba 18 an, bann lekol lo zil pros in ranport wit parmi 12 sa bann tit. Pour kategori anba 8 an, pour bann fi, se Glacis ki rarman dan sa pozisyon ki'n ranport sa lakoup sa lannen. Lo kote bann garson anba 8 an, se lekol Baie Ste Anne Praslin ki'n fini premye avek 20 pwen, zot ranplas Anse Boileau Primer ki ti ranporte an 2019. Dan kategori pour bann fi anba 10 an ek garson anba 10 an, se lekol La Digue ki'n ranport toulede. Zot fer en double la, fi konman garson anba 10 an. Apre, dan kategori anba 12 an pour bann fi, in al pour lekol Anse Royale Primer. Tandis ki tit pour garson anba 12 an, in al pour Grand Anse Praslin Primer avek 49 pwen. Pour bann fi anba 14 an, Praslin Segonder in ranplas La Digue, letan zot fini premye avek 41 pwen, e bann garson anba 14 an, se Praslin menm ki ranporte avek 44 pwen. Zot ranplas Anse Boileau Segonder. Pour bann fi anba 16 an, Anse Royale Segonder ki'n ranporte avek en total 56 pwen, e lo kote garson anba 16 an, se lekol Anse Boileau ki'n ranport sa en tit, zot ranplas Pointe Larue Segonder ki ti ranport sa tit an 2019. Lo kote fi ek garson anba 18 an, toulede in al pour lekol La Digue. Tandis ki pour bann sant profesyonnel, oubyen sa ki nou apel pos segonder, se lekol SBSA ki'n fer double letan zot ranport lo kote fiy ek garson. Annefe, bann garson zot ti fini premye avek 90 pwen. Atletik de kote aprezan, dan laboks, i annan trwa bokser Seselwa ki pe partisip dan tournwa enternasyonal Acropolis Cup Lagres. E la, yer, Kelly Agnes ti fer viktwar par RCS, vedir refri ti aret konba. Agnes an rouz ti anfas kont Armenyen Papazian Hovhannes. Depi byen boner, sa Armenyen, ou a krwar ti pe lager lager perdi, ti kapab remark lafatig lo toulede bokser. Me ti pli evidan lo kote sa bokser an ble. Me Seselwa Kelly Agnes, ou konn li tre byen, i mean business. Ler i dan ring, i oule zis gannyen, i ti'n remark lafatig lo son oponan, donk i ti profite. Like son koudpwen ki lour menm, i ti fors refri fini konba toudswit. Agnes i ranporte. Sa bokser Seselwa i dan final tanto kont Ikrenyen Ritsev Oleksandr, ki dernyen konba lo progranm. Byensir, sa i dan kategori 92 kilo e plis. Tandis ki lot bokser Seselwa, Fabio Roselli, li, dan kategori 64 kilo, i bat en bokser Grek dan round presedan, me yer in perdi son konba 3 lo 0. E ti annan ankor en lot bokser, se Shane Boniface, ki lager dan kategori 67 kilo, in osi perdi kont Ikrenyen Maya Kubov, 3 lo 0. Bann bokser pe ganny akonpannyen par lantrener Rival Lapayet. Zot ti kit Sesel le 13 Zen e ekspekte retourn dan pei le 22 Zen. Byento pou annan en konpetisyon tenis de tab o nivo rezyonal, dapre lantrener Jimmy Vell, in dir ki bann zenn lo nivo kominoter pou bezwen kapab teste en pe zot nivo avek bi pou gete si zot pe kontinyen fer progre. Ozordi, i fer 3 zour lekip nasyonal. In toultan dir, si ou anvi montre en zanfan keksoz dan spor, i merit konmans tre zenn. Dan tenis de tab, la, dan rezyon Les Mahé, ki konpri Cascade, Pointe Larue, Anse aux Pins e Au Cap, anba gidans lantrener Jimmy Vell, in konmans fer bann zenn aprann e apresye tenis de tab. Dapre lantrener Vell, pour li la dan sa rezyon Les, in sirman annan serten kalite travay ki merit ganny fer. La in vwar li pe travay lo de kategori, sirman travay i demann bokou si ou anvi ki bann zenn i aprann. E la letan nou gete, nou annan en group advance avek en group beginners. Wa? Prezan sa group ki advance, zot pou train ziska 5 er, tandis ki sa group beginners, zot pou train 3 er ziska 4 er. OK, pour beginners, premye keksoz ki zot aprann, se mannyer pour atrap en bat. Apre nou fer zot have bann pti fun game, like bouncing the ball, wa, kontrol boul lo bat, bann pti keksoz koumsa, nou fer relay, pran boul, tay avek lezot bat, bann keksoz koumsa. Parey bann marmay ki'n advance, sa zot in fini konnen mannyer pour fer backhand stroke avek forehand. La ki zot pe al aprann son dezyenm staz, zot pe al aprann en pe footwork, mannyer pour bouze, pour fer en backhand, pour fer en forehand. E parey letan zot dan sa staz koumsa la, i crucial la, la fodre ou bezwen vey zot footwork pour dir, pour zot ale avek the right footwork. Akoz la, si zot footwork i mal, apre i pou en pe difisil pour korize. Se sa ki nou pe diviz group, pour nou konsantre for lo bann marmay ki dan advance group, pour montre zot the correct footwork. Pour montre zanfan ki tenis de tab i annan son lenportans, i annan son valer, alor la, lantrener Jimmy Vell i bezwen fer serten sakrifis. La zot bezwen konmans aprann tre zenn, depi 7 an, kapab konpran e apresye sa zwe dan li menm, parski apre tou, ler ou pe zwe tenis de tab, sirman i demann serten konsantrasyon, sa ou pou gannyen pli tar, me pour le moman, i enportan ki sa bann zanfan zot menm, zot aprann, e sirman pli tar zot kapab ogmant zot konnesans. Sa fodre ou annan lanmour, Georges, en. I pa fasil. Me si ou annan sa lanmour, tou keksoz pou fasil, ou war. Akoz plen coach ou get zot, zot pa le montre marmay, ou war. Zot le marmay, letan marmay in bon, it's okay, be akoz i dir, i vreman passionate job sa, en. Pour pran en pti marmay parey letan ou pe get Enzo la, pour montre li. Apre, the good thing ou gannyen, parey en marmay parey Enzo, i annan 7 an, letan mon war li pe fer backhand, forehand, this is why, i donn mwan sa sa lanvi kontinyen menm, konmsi ou war en marmay i devoue e son progresyon, i montre ou son progre. Pour lantrener Jimmy Vale kapab reisi dan son misyon, la i pou bezwen fer bokou keksoz pour ki dan lezot rezyon osi keksoz i marse, kot pli tar dan sa lespri pour gete si sa bann zenn in aprann, i alors enteresan e normal ki i annan en pti konpetisyon. Proze se ki anmenn li par rezyon, ok? Nou pou annan enn Anse Aux Pins, nou deza annan enn Saint Louis, nou pou annan enn Port Glaud, nou pou annan enn Perseverance, e nou pou konmans avek sa kat. Apre nou pou gete si nou kapab met enn either Bel Ombre or Glacis dan nor. Prezan apre, letan bann marmay pou'n train aprosan enn 6 a 7 mwan konmanse, nou pou fer zot enrol dan bann pti konpetisyon. E mon krwar sa i pou en bon keksoz, kekfwa bann PE teacher dan bann lekol, zot ti kapab konmans prepar zot bann marmay, si zot annan en latab kot lekol, mon advise zot dan lunch break, pran en pti letan, les sa bann marmay have fun, monitor zot en demi erdtan, les marmay enjoy table tennis. Pour laplipar zanfan dan rezyon Les, dan tennis de tab i preski dir nouvo pour zot. E deza zot in konmans fer sir ki zot pe fer sa premye pa, lenportans se vini e konmans ekoute. Alors i enteresan ki zot kontinyen travay pli dir, akoz par enn ant sa bann zanfan, en zour kot nou kapab vwar pe zwe tennis de tab, dan lespri sa zour se zot pou bezwen debout for e pare pour defann kouler paviyon Sesel. Table tennis i gou pour fer. Mon kontan vin la pour mon practice, mon kapab dan konpetisyon en zour. Mon ekout mon coach letan i koze, mon reste trankil, mon aprann, mon fer sa ki i dir mon fer, epi toulezour mon vini, epi mon kontan. Mon konmanse depi P3, apre mon devlope avek Sir Jimmy. Apre la mon ariv sa staz, mon pe deroule. Kontan tenis, kwa ki fer ou kontan tenis? Mon papa ti zwe table tennis en bann letan. So, i dir mwan koumsa, ler mon ganny sa form, i dir mwan koumsa ale, ou ava aprann. Nou taboul, nou compete ek kanmarad, nou stretch avan. Apre, sa i pe letan i zwe ek nou, pour nou kapab aprann byen, akoz nou taboul, prezan konmela mon pli aprann ladan. Apre, mon konsantre ladan. Wi, mon kontan table tennis, akoz mon kapab zwe byen avek kanmarad. Dan foutbol, lekip nasyonal i dan preparasyon pour konpetisyon COSAFA ki pou fer Sid Afrik. Sa pou konmans le 3 Zilyet. Lekip nasyonal i ankor an bot e an tou i annan 28 zwer ki pe swiv lantrennman. Ozordi i fer 3 zour lekip nasyonal i dan en kan lantrennman kot Maison de Foot. Vi ki sa wikenn i napa okenn rankont foutbol, e la dapre lantrener Vivian Bot, zot in senpleman profit sa letan la kot bann zwer in zwenn pour zot kapab fer bann diferan sesyon lantrennman. Fodre fer resorti ki lekip nasyonal oparavan, ler i annan bann konpetisyon foutbol, zot zwenn en fwa par semenn. Donk sa lantrennman, dapre lantrener Vivian Bot, in vize lo bann serten keksoz spesifik. Nou pe travay bokou taktik. Vandredi, sanmdi, menm bomaten la, nou pe travay taktik. Letan nou pe koz taktik, nou pe travay bokou defensive taktik. E ki mannyer nou pral pran sa bann game, akoz letan nou pe get sa trwa tim, zot nivo i bokou pli o ki nou. So, nou konnen nou sans pour al devan i pou limite, e nou, nou pe fer en fason ki nou pe travay en pti pe counter attack. Dan konpetisyon COSAFA Sid Afrik, Sesel in tonm dan group A ki konpri Angola, Komor e Botswana. Selman premye dan sa group ki pou kalifye staz final sa konpetisyon. Pour nou, bann sesyon lantrennman i vreman difisil. Parey ou'n dir, akoz i annan sa bann game league ki an menm tan. Me par kont, sa wikenn, napa okenn game, e nou'n profit ladan pour nou pran bann marmay from Vandredi pour Dimans. Nou pou zwe en defans en pti pe pli sere, me selman zwe bokou counter attack. E ou konnen pour counter en tim, ou bezwen bann marmay ki dan parti ofansiv, bann marmay ki vreman vit, ki vreman annan lizye pour gol. So, si nou pe zwe koumsa, kekfwa en tim osi bezwen kalkile. ki zot pa pou pe tro, spesyalman zot laliny defans, zot pa pou pe tro bann zwer osi tro monte. Nou vwar bann zwer ki la, wi, zot ase motive. Par kont, nou annan de zwer an plis ki pe zwe aletranze, ki pou zwenn nou pour COSAFA. OK. Me apre sa, nou annan sa konpetisyon CHAN ki vini. E la, nou konnen bann zwer etranze pa drwa zwe. So, wi, mon kapab dir, from sa bann lantrennman, from Vandredi pour la, i ase OK. Pour bann zwer, lantrener lekip nasyonal, zot dir ki en tel sesyon lantrennman pandan 3 zour, sirman sesyon in byen pour zot. E la sirman pandan bann sesyon lantrennman ki'n fer li pli enteresan ankor, zot in ganny ankor plis moman pour travay lo bann stratezi sorti kot lantrener Vivian Bot. Taktik ki coach pe servi, akoz vi ki oponan i en pe o nivo, sa konpetisyon ki pe ale i en pe entans. Mon krwar si nou kontinyen met an pratik sa ki nou pe travay li la, i pa pou tro defansiv, me selman nou pou servi plis lo kote sistenm en pe defans, me selman kontratak, maksimonm posib, ki nou kapab pli vit al dan latak, ki nou kapab konter oponan, mon krwar i pou kapab marse. Moral i bon? Moral i bon, wi, mon krwar tou zwer in antre, e tou zwer i anvi partisipe, pour partisipasyon, tou zwer i pe konsantre dan lantrennman. Nouvo taktik, i vin avek en nouvo fason fer. Prezan nou bezwen bokou training, bokou analize mannyer sitiasyon i kapab vini. Ava gete dan lantrennman mannyer i ale, sa fason fer, fason defansivman selman. Lafrik ler nou ale nou bezwen zwe defansivman, pa tro kapab mont lo bann tim akoz sa bann tim i annan plis leksperyans ki nou, zot annan bann zwer ki zwe aletranze. Nou ava donn nou tou, nou a donn 100% parey nou abitye donnen, nou a gete, a arive sanmenm. Moral ek lekip ki mannyer i ete? Well, moral an se moman i en pe anler, vi ki nou ankor dan konpetisyon lig, letan training i pa ase pour nou kapab met ansanm, pour nou kapab met moral ansanm parey en tim nasyonal. Me selman nou pe donn nou mye la dan training, nou pe esey met moral ansanm, fer bann pti game ansanm dan lasanm normal. Moral ase anler pour nou al atak sa konpetisyon COSAFA. Sa sesyon lantrennman pour bann zwer in sirman tonm byen la. Lekip in kapab dir profit letan pour zot kapab byen adapte avek kanmarad e sirman la kit byen moral dan lekip. Se normal, lekip i en pe zenn. Ziska la, lantrennman i normal. Latet i anler, nou pe esey train en pe maksimonm posib, vi ki letan pa ase. Selman tou bann boug i pe konsantre menm pour sa konpetisyon. Pour nou al lager, pour nou al defann nou paviyon, parey labitid. Lantrennman i pe al ase normal. Vi ki nou'n zwenn la sa wikenn, nou met ansanm maksimonm posib, pli vit posib ki nou kapab met ansanm. I annan nouvo zwer osi ki'n antre, e i annan bann nouvo zwer, bann zwer osi ki ti la. Mon krwar training pe al ase normal, nou pe esey tackle tou zefor maksimonm posib. E mon krwar si nou kontinyen konsantre, tou zwer met lanmen ansanm, mon krwar nou pou kapab fer en bon rezilta. E lo kote basketball, rezilta le de match ki'n deroule ozordi pour bann fanm, se Beach Challenge ki ranporte 40 lo 32 lo Hot Shots, e dan lot match ki ti en rankont zonm premye divizyon, Beau Vallon i bat MBU Rockers 95 lo 52. E demen, aksyon sa sport i kontinyen kot la Anse Etoile pou anfas kont Mont Fleuri Ballers. Match pou konmans 5h30 apremidi, Victoria Gymnasium. E vwala, se avek sa ki nou termin bilten pour ozordi. Mon swet ou en bon lasemenn ek SBC.